Baba TV, TV ey'Obwakyabazinga, mwebale kugitega, mwebale irala, mbalamwisa inho era ye muli nkoba nti Kibumba yebale kuba nga abatengeedhiizaagho. Bwebaayo ababaire n'ebizibu mbo twongere kusaba tube nga tusobola okubisomoka, okubivuunuka n'okwira mu mbeera edha buliidho. Ate bweba nga Kibumba abaire akukolera ebirungi byerere mbo oyongeranga okumwebaza. Pulogulaamu wuuno owaife ku Baba TV, omwandhuzi waayo ninze Kifuba Ngabo Michael. Pulogulaamu wuuno owaife ye tukuleetera abantu abakoleireku Busoga ebintu, abakoleireku Uganda bye bakola, abakoleireku ensi eno y'eva okutuuka eka nga bye bakola ni tubibona. Twenda kumanha einhuma ye baava, gwali museetwe mwereere nandi gheba yabaayo obuniino, obuniino obwo baabughalampanga batya? Aa, tomanha eyinza oba nga bwali bwa buserengeto. Beegenderezanga batya ku buserengeto obwo? Era olunaku olwaleero nvunvwige wuuyo wuuyo paka lwe ntuuse ghano wendi beetagho Kibwatule. Ndi mu luya mu maka aga mukyala Birungi Olive Lumonya era mu maka ge nago idhukira nga ni Country Director owa SOS Children's Village ekitongole ekyo ate nga tumwidhukira yali mukolowo mu kitongole ekya NSSF eky'abedhendya bikaire. Yali eidhindha eyo yali brand manager mu Nile Breweries ate nga emirimo mingi inho gyakoze mu Busoga. Akoze emirimo mingi inho okuva einho eyo Girl Child ku bwakyabazinga ate nga era ali ku boodi ya Kyabazinga wa Busoga William Wilberforce Kadhumbula Gabulana Diopu owokuna ye yataagho egemagania ebyensuubula Busoga Royal Concepts aliku, ate ebyendhegeresa ali ku Busoga Education Initiative aliku, bingi byakoze. Ni Birungi Olive Lumonya wano wendi. Nyabo lamusaaku ku Abasoga bali kubona Baba TV. Tusangaire inho banaife ab'e Busoga. Era ndi n'eisanhu lingi inho okuba n'imwe wano olunaku olwaleero. Ahaa, n'oyo muwulire. Omuntu bw'awulira Birungi Olive, Olive Birungi, eeh, wazaalibwa gha ye? Eigu oli mwise ki? Naani akuzaala? Weevuma ki ye? Nkoba, amaigha oganaga gha? Omukaire ava gha? Liina ki lye tukweta erya, eryava mu kika kya maama? Nkoberaku abantu. Amaina, amaina gange ago ni Olive Birungi. Lumoonya. Aye eriina lyange eryasooka lyali Sajjabbi. Erya Lumoonya ndifunie ng'amaze okufumbirwa. Sajjabbi ni bbaabba eyatuzaala alambaire e Bufulubi e Bukomya e Mayuge District. Aye nga yava Kaliro. Sajjabbi, Sajjabbi ani? Sajjabbi Isaac Bukosi Kaliireku Sajjabbi. Yali musaadha musirikale. Yakolanga n'oyo Late Balunywa e Bugembe. Yaakulaakulana yaafuuka Superintendent wa poliisi ng'akulira Jiik, Jinja Iganga Kamuli. Kale bwe yava e Kaliro naidha n'aja ng'akola mu busirikale, yaagula e Mayuge. Kale buti amaka gaafuuka ga Mayuge e Bukomya. Eeh, Mayuge e Bukomya. E Kaliro yene kunhina muba muva gha mu kitundu kighene? E Kaliro agho twetagho Kasambiika. Kasambiika agho ng'oja otuuka ku college eya Kaliro TTC. Agho n'awaali obuzaale bwa ba dhaadha. Era ba dhaadha baife baaziikibwa agho, ba Nkono, ba Bukosi agho. Me muzeeyi yaavaayo. Yaakola amaka agage e Bufulubi. E Bufulubi. Eh, yali mukolo wene mu poliisi ebiseera ebyo. Aha, ekika mwise ki ekyo? Ekika tuli baise Mugwere. Baise Mugwere era bw'oja agho e Kasambiika, akatundu ako abasinga baise Mugwere. Baava saidi dha Bugwere eyo eira mu myaka egyo egy'olukumi n'olunaana, baaserengeta baasetolinga. E Kasambiika. E Kasambiika. Kale abaise Mugwere. Mwevuma ki? Kiki kye mutalya? Ife twevuma mpombo, mpongo. Eyo na mpongo. Mpongo. Ehe. Aha, ate omukaire. Buti omukaire ni Aida, Joyce, Namugeere, Ebiri. Omukaire maama anzaala akaali mulamu. Ni wetwogerera wano ali wano ninze mu maka gange wano. Maama. Mu mbeedha mwise Ngobi era asibuka Bwanaalira. Mwa tuli n'ekiija eky'Abambeedha eky'Abalangira kuba bbaabba we yali omu ku abo abaali ku mpalo ey'obwa Chiifu mu Balangira. Kale nze ninze Nangobi. Eh, oli mwana gha Bambeeda. Ndi mwana wa Bambeeda. Abava e Bwanaalira. Abava e Bwanaalira, e Iganga. Eh, aha. So ye okujja okwiramu amagezi oti baaba we yali mupoliisi, okwiramu amagezi n'okuba oti zeena ndi muntu ku nsi kuno, wali oli gha? Wali Kaliro, wali Mayuge, wali Iganga, wali gha? Ah, nali Bugiri. Eh! Kabiri eyo otuukayo otya? Kubanga maama yeena yali mu poliisi. Yayingira mu local administration police. Yatandikira omwo, yasooka yaakolaku nga air hostess ku airport e Entebbe. Bwe yamala yayingira obwa poliisi local administration, baamuwa transfer yaaja e Bugiri. So bw'anzaala, anzaala nga ali mu poliisi e Bugiri. Kale bwe natandika okukula era okutandikiragho okuba nti ndi kuja kusoma, maama yali Bugiri. Nga buti maama ali Bugiri, muzeeyi ali Bugembe. So agho obwo mu maka ago w'otandikira okutegeera oli mu puliisi, maama wo ali mu puliisi, mulimu bameka? Niiwe wali omukulu, eriyo abakuliku ghansi, wali ni baino agho waka nga muli bato? Nga tuli bato twali bangi. Kuba omukaire anzaala era nga bw'ava mu famire enene ey'Abalangira, twali bangi nga tuli n'abaana ba baganda be, baife, era nalwagho okutegeera baliwa aba maama wange ni baliwa aba baganda be oba n'aba kooja be. So, nsobola koba nti nkuliire mu famire ey'abaana abawera n'amakumi ana, aye nga mu famire ya maama ndi namba ibiri. Tuli baana mukaaga maama be yazaala. Aye bw'oja mu baana tosobola obula ni bw'oyawulagho kuba abakuliiregho waka abaligho buti abalamu ndhowooza tuli baana nga asatu maama be yakuza. Ate bw'oja ku sayidi ya Muzeeyi Sajjabbi, Muzeeyi Sajjabbi twazaalibwa abaana abawera 40 kuba muzeeyi yalina abakyala bangi. Aye mu bakyala abo be yalina yakola ekintu kirala, abaana twonatwena twakulira walala. Nga ni bw'oliba mu boarding nga mwenamwena mwidha. Bw'oba ojiire ere nga mwenamwena mwidha. Twaba nga twenatwena twidhigani. Era nga ghazira nsosolo. Ng'ensosolo eziragho. Eeh, ekyo wakibona, okibona kiri kirya kirungi? Ekyo tiidha kyenkarejinga mu biseera bino. Ndhowooza nti mu ba bbaabba ab'eira. Baalina engeri ye baasobolanga mu famire dhaibwe okudhikubaakuba, yaadhireeta ghalala, dhaasobola otambulira aghalala. Era waayagaana abaana ghalo baategeera nga maama ti mulala. Kye ntasobola kulowooza nti ekiseera kino kikaali nga bwe kiri kuba ebintu bikyuse inho. Ebintu bikyuse inho. Eeh, era muli baluganda mwenamwena mukwadhia emirimo bulungi, mwakubiragana amasimu, mwaghaya. Era ife muzeeyi kye yakola nga twenatwena bwe bamala okuzaala nga bw'oba mughala akugemya omulenzi owa maama owundi ati ono ni mukyala wo. Era bw'oba oja ofumbirwa atwala kanzu n'oyo. Kale kyatuleta nga kitugaita twenatwena era ojanga ng'okula. Era mu kukula oba close inho n'oyo. Era bwe mutuuka eka eyo ng'eriyo ekiziragho baka ati eh oterekeire mukyala wo emere. So relationship eyo yaja nga ekola ki? Ng'egema, yaagema, yaagema, yaajiiririra. Era twaba nga ekyo kyatuzimba inho okutuwa aghalala. Era bw'otwagaana, omuntu asobola obuza aye nga tosobola kwawula bulungi. Bwene. Kale nooba obuzaire bwa muzeeyi. Mpegaano ekyavaamu agho ni okusoma kwatuuka. Buti okusoma bwe kwatuuka, nasooka naasomera kuba agho e Bugiri ku ikomera Ghalingagho akasomero baaketanga mu Kikonko. Mu Kikonko, eriina liri agho, baayetangagho mu Kikonko e Bugiri. Aye nasomera agho ndhowooza myezi oba mwaka mulala, ndhowooza mwaka mulala. Agho nasale ghasoma kiki ekyo? Nasale, eyo nasale. Kuba twaserengetanga buserengete. Mu Kikonko. Ng'oja wa mu Kikonko waserengeta, waja wasoma. Nga akasomero kali eyo oba ojanga Nankoma yawe Bugiri weene. Nga ate kumpi. Kale agho nga omukaire akabwa, mwambale, mwambale, mwambale mulumuke muje mu isomero. Twaserengeta mu Kikonko, twaja, twasoma, twaira. Eyo yali. Gye nandyese subgrade oba nursery. Era toidhukira kuidhukira musomesa kye yaliwo, toidhukira na. Tidhukira basomesa, tidhukira abaana be twali nabo, aye ndidhi nti twajanga mu kikonko kuba kyali nga kinuma. Ng'oserengeta bulumuka, walumuka, walumuka waatuuka mwatyama mu kibiina mwasoma, mwaira. Agho nga ebibiina bwe bwali mu kikonko, ebibiina byali bya seminti? Aa, isomero lyali lya sementi bulungi. Lyali lya sementi. So awo ovaawo otya mu kikonko? Tighaligho bibiina, kibiina kindi kuba awo omwaka omulala? Kyaligho, aye muzeeyi yayendanga inho abaana abawala. Yaprotectinga inho abaana abawala muzeeyi omusaadha. Kale nga buli mwana omuwala oluvaamu ati, ii, akutwala mu boarding. Era twonatwona yatutwala, eisomero baalyetanga Budini Girls School e Kaliro nga lya basisita. Kale abaana abawala abasinga bonabona abansingaku ni ife abatwiraku twonatwena yatutwalanga mu boarding. Kale ng'olutuuka mu P1. Ali kulondoola Kaliro. Kaliro. Ye yava ate. Kaliro. Ate lya abaghala beereere. Ate lya abawala beereere, ate abasisita bali strict, ate abasomesa, abasisita basomesa. Kale abawala twonatwena nga era bw'oja e Budini oyagaana basajja bi nga ikumi. Nga beeta basajja bi. Ono sajja bi Olivu, sajja bi ole, sajja bi Sara, sajja bi Namagembe, sajja bi Beeka, twena twena. Kale mu P1 bantwala e Budini Girls, natandika okusoma P1 eyo. Eyo yensomeire e Budini P1. Bwe natuuka mu P6 tyayenda inho isomero lya boarding. Tyalyenda bulungi. Aye nga ate baali kutaamu myaka mukaaga. Ebani watuuka e Budini Girls embeera yali etya nga oviire mu kikonko oituuse mu boarding Budini? Embeera ya boarding nsobola okuba nti yagyenda inho. Kuba omwana omuto nga wamanirira okuba nga bali kukulabirira inho, waja mu boarding mubaamuku obuniino bungi. Oba mwenda okulya emere ekaali kuya biki. Kale naavaamu nga nayega okuba omukakaalukani, aye nga ate nali tiri musanhufu inho. Ate nga neeraliikirira okutukuba emiigo, maathi bakatikyo wa maathi bw'otabita baja kukuba. Era bwe natuuka mu P6, nga nja mu P6, teacher mu P5 yatukoba ati ataabite maathi ojja kundagaanayo mu P6. Ojja kundagaanayo mu P6. So kye nakola bwe twali tujja okwirayo P6 nga bamaze otegeka amakeesi, neekweka. Era tyairayo mu boarding. Weekweka? Neekweka, banoonia, ndowooza najja oba wansi mu kitanda eyo oba najja wa nga tukaali e Bugembe. Toli kwenda kujja ku isomero? Tyenda kujja ku isomero. Saawa dhiri kujja muzeeyi ali kunoonia, Olive, Birungi aliwa, Birungi aliwa? Weekwese mu mankunkulisi? Neekwese eyo munda eyo paka bairayo ku isomero. Nga aye nali ndi kutya miigo gyonka gya P6 egya tikyo ow'amaathi. Eyakwesomera. Sooka onkobeku. Wano mu kwingira P1 ni baani boidhukira nti mu kutandiika e Budini eyo ndhukira nga twatandiika ni gundi ni gundi n'abasomesa be twatandika nabo ndidhukiramu oba mubiikira ni baani boidhukiramuku begaingira nabo? Ndidhukira, okay, ababiikira baabakyusanga, aye ndidhukira twalinayo sister baamwetanga Sister Mirembe eyatusembezanga, naidhukira ni matron gwe baayetanga Birabwa. Oyo nga abanoonia yaidha mwidhe nga mwaja okunaaba amaadhi amaino govaago kale nga timusobola amwerabira. Yabanoonia mwanaaba. Abaana abasinga tibakaaligho aye be ndidhukira eriyo be ndidhukiraku nga ghaligho omuwala gwa Saala gwe beeta Saala Teerwane. Saala Teerwane buti abanga e Zimbabwe. Abanga Zimbabwe. Yali ku Nairuba. Nairuba, Saala Nairuba. Oyo yali ye Budini eyo aye yandiku waigulu katono. Yali ni baganda bange. Twalinagho Saala Nairuba. Then nalinagho omuwala gwe bayetanga Prossy Mirembe. Oyo twalinaye mu P2 omwo. Ni Kafuko. Abo ababiri abo twalinabo mu P1, P2, P3. Baabo baabo. Obwo ku isomero otuuse mu kyakusatu agho eriyo ku kye gakolangaku einho oba mu muzaano gwoidhi nti aa nze nga neegema guno. Nali nayendanga inho sports kuba e Budini twalumukanga inho, twali twidhi okulumuka, okwemba n'okuzaana omupiira. Kale nga waire eisomero lya baana bawala nga ife tuzaana omupiira n'ogw'abaana abalenzi. N'ogw'abalenzi. N'ogw'abalenzi. Aye nalumukanga era naasinga. Mu mbiro ki? Nalumukanga edh'ekikumi, 100 by 100. Iwe? Nze. Waasolya ghasinga abaine? Nalumuka, naasolya, naasinga nga mba mu bya debate. Buli kyaidhanga nga ndi active, mbaire active. Okuva obuto obwo paka olwaleero ngaera naja mu debate, nava mu debate, bakati eriyo kino ninze asookayo. Buli ni girls. Prefect, ndi prefect, kwegamba nga buli kimu mbona engeri yenkibaamu. So awo budini kyakutaano naga ali obuzibu kukoba ati kwira ku kyamukaaga. Kwira mu kyamukaaga, kujja kusomerayo kyamukaaga. Akuba otya? Akuba nti be. So awo omukaire nga oluba mwiziza Luzira mu prison. Aviire Ebugiri. Aviire Ebugiri aize mu prison. Omukaire yakaata mpegano nga bwendo omwana watali kwenda kwirayo mu boarding katumute Murchison Bay. Eruzira. Era awo wensomere P6 nga tukalije Murchison Bay wano Budini Girls kakyakandi koidukira ku kokoboti kentasobola kuleka kendukira ku mu myaka egya Budini Girls kachiko okubera kwa abantu. Kensobola okubera kwa abantu nti abasomesa amasomero ag'abasisita ago gatendekanga abaana. Nga gakwegesa empisa ed'obuliwo, nga gakwegesa empisa ed'omu bantu, ng'era bakwegesa obuyondo. Ng'ova buto ng'osobola okwala obuliri bwo, wayoza amasuuka go, wategeka olugoye lwo, walugolola, tosobola vaala olugoye twali lugolole, kwegamba twali nga ng'oja step by step. Wategeera nti ndowooza omwana bw'ava obuto ng'ayeze buli kimu mu layini omwo, kyangu okukula nakyo. Kyendidukira mu basisita omwo n'okusaba. N'okusaba. Twasabanga. Era ng'ova wajjayo ng'oli wa idini ki? Najja nga ndi Muprotestant. Otuuka ere? Bakatuliki. Naye basabanga otya? Naye Kikatuliki era nga bw'ondagaana nga tulisaawo Ekikatuliki tosobola kuba oti ono Mukatuliki. Oti Mirembe Maria ng'odimala ajjudde esaala. Mwasaba mwasaba nga ndisoma n'agimalako. Kale baalina ekyo eky'okukuza abaana mu mbeera eyo endambulukufu. Ng'era omwana bw'ajja n'avaayo nga tafunyemu aba kiba kindi ng'ovaayo waayega. So bakutwaire Murchison Bay Eruzira. Oba olivira aka mwikomera maama waakola. Ndivira waka maama waakola era nga ndi musanufu. Kuba toizeeyo budini. Tiri mu boarding. W'otuuka eyo essomero lyali litya? Essomero lyadde. Aye lyali ssomero irungi lya gavumenti ate nga lina ni structures daayo irungi. Of course ekitanumira nawuunanga ino. Kubanga bwe tulina okuwuuna mutambule niiba ino. Ka distance ako mubite mwikomerawo Luzira mwaja mwetooloola mwatuuka ku isomero. Aye era yona tyalwawo najoininga kanisa waliwo church ey'omu prison. Naja mu Sunday school. Kale nga ndi mu kwaya ya Sunday school nga nkola nga nja na actinga mu Sunday school. Ba Reverend abaali mu Sunday school bona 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 twagemagana. Nasomerayo P7 yange. Sunday school yali nga isomero era liriko n'ebibiina. So Murchison yekikoba eriyo boidukira bagasoma kuna abo abo ndidukira abo ndidukira ino Murchison. Murchison eyo nasoma benalina beino eriyo omwami gwe beta Winston Agaba, managing director wa UBC. Mwayagana na twali naye Murchison. Waliwo ni lawyer gwe beta mwami Mukoda. Ndowooza alina law firm mu Kampala omwo. Ye nayo yali wa Murchison. Bona abazaire baibwe nga ba prison. Kale nga abasinga baana babasirikale. Nga babasirikale. So awo waira ku Sunday school. Sunday school. Otinge nemba olioliyomya mu buti awo olikwemba dha idini ki? Ba Protestant. Buti oyize mu ba Protestant. Era ng'enemba odemba bulungi ino. Era najanga mu competition ku All Saints Church. Enemba. Twajja twakompitinga Murchison twasinga. Ebiseera ebyo lwemba kiruoko bwoti olwangema ebiseera ebyo nga tulyoliyomya lwemba ki oluyinza okuba nga lwakugema ino ebiseera ebyo mudde mwayembanga. Lwemba tirimu embi bulungi nga ndize nka nendamuku ababeesi oto. Era lwendukira lwe twayembanga ino. Ndakulwidukira bulungi. Dalu twembera. Nategeera engeri erutandikamu. Ndwidi mulayi how to start. So awo oviirewo wuuyo oli mu Sunday school gasobola okukola obulungi awo mu Sunday school eriyo begasoma kunabo bwidukira mu Sunday school. Be Sunday school yo yali tiryali isomero. Sunday school yo yali nga imwe mujayo okwega ebigema ku kanisa. Saturday. Aye P7 bagikoleraga Murchison, okay. Kuba byali walala. Eno ni Murchison. school, church eri wale. Okwemba okwo oba otye okukukyusakyusa guwulira oba kale mpegano zimusa bwamala gakola bulungi ekyomusanvu. Waki? Era naaba mu baana abaasooka okutta obulungi. Kyandegeesa kirala nti oba oli awo singa nasigala e Main, maybe tyandibise bulungi. Aye ndowooza olwokuba nali mu environment yenenda, enda kuba na maama, tiri kufaayo batukutambula, ate nga twali bangi, ate nga oluusi neemereerwa, aye nga ndi musanyufu. So nabita bulungi. Wabita bulungi. Era mwesi wano nkola ndagaano ono, ndagaano ono, eri bunjukira. Bendidukira bangi nno. Abo bangi kuba abasinga baliwo, era mwesi wano eriyo benali nsomye nabo ebidingo benayagaana mwesesi. Rose Kafuko n'omwana gwe bayitanga Mugembe. Abo bamala gabaagaana. Ate Maxon Maxon, abasinga abe Maxon baali ba side eno. Kale nga basigala mu ga Kampala. Eno Kampala kujeere nze nga ndi kwireere. Then n'abaayo nkoze ganga kuba yaawo nali mukulu n'abaana betusome nabo mwesi wano, baganda bange boona bali eyo, ba Ssaabasajja bbi basomera eyo, bakifubanga bo basomera eyo. Kuba saawa time eryo lyali mixed. Lyalimu abagala n'abalenzi. N'abawala. Kale nga tulimu abalenzi, mulimu abawala. Paka twamala kuvayo neryafuuka eryabawala abeereere. Okay, so igange esesa obulamu obwingire secondary school, waliyo obunooti embeera mu biseera ebyo igange esesa lyabagala n'abalenzi, ate obaire kwera eruzira yona nga lyabagala n'abalenzi, embeera gali? Embeera yali nnungi. Essomero lyali nnungi, lyali lina structures, ng'ate tulina ne space nene. Iganga lyali isomero nga igazi, nga mulina space erumuka, mulina space ekola eti, nga tibabaniga nti oba space eyo be. So twalina eyo, then twalina ne freedom eyamba nti nga tujja oba mu debates mwacompetinga n'abalenzi, abawala bacompetinga. Time eyo eyo ey'ekiwala, olwo otandise ofuuse muwala, oli kunirira, olikwekolaku. Kale eyo eyiganga. Headmaster nani? Yali Kintu. David Peter Kintu the late. Ne yali headmaster ebiseera ebyo. Aye nga Peter oyo yaida yabita mu dormitory omwo. Yaye yetegereza yabitamu yabalambula yabona baani abatatendwike mangu baani. Headmaster. Kintu oyo yali wabawo n'omukyala late bamwetanga Kafuko. Nga yena aliyo eiganga esese. Awo oyo gwe nayagaana Kintu. Mwesi wano yamala yavaayo. Tusa yavaayo mu senior, nga ndi mu senior oba 3. Basomesa kibegalina bawe mu O level S1 2 awo. Mu O level omwo nalina mu ba Mwami Akoyo. Mwami Akoyo. Obuzi DEO wa Kamuli. Yaliyo. Waliwo omwami Mukebeza, yena yali eyo. Oyo ali ku ministry, ndowooza ali ku Ministry of Education. Wabaawo oyo mukyala Kafuko, wabaawo mukyala Mirembe. Abasomesa b'egganga bangi. Deputy bwe basinga okumanya naye yali deputy. Deputy time eyo wa Mwami Kintu. Wa Mwami Kintu yali yani awo? Yali Kafuko. Yali Kafuko. Mukyala Kafuko ne yamala yafuuka deputy. Kuba yali strict ino, yali mukyala. Twabayo ni Mwami Mudidi. Mudidi ye naye yamala yaba ku deputy. Aye nga yali Kafuko oyo. Olini Olive Birungi Lumonya ni country coordinator wa SOS Children's Village, ate emirimu akoze mingi, ate nga idukira ali ku Busoga Royal Concepts ey'obwakyabazinga bwa Busoga n'ebindi kamala gwe tulina wano ku Baba TV. Katusooke tuwummulemu katono, tulikwira atukobere obulamu iganga esese yalimu abagala n'abalenzi bwatambula butya. Baba TV, TV ey'obwakyabazinga program wuno owaife Kifubangawo Michael, ninze ndiyo mwanduzi era nga ndi muluya ekiwatule olwa Olive Birungi Lumonya, muwala g'Abasoga, omwana ow'Abambedda Nangobi, ng'ate nga muyise Mugwere, muwala ga Sajja B, yasimuka Kasambi Keere, Bulamogi, ate nga wa Mayuge. Aye ng'ate tuli ghano ekiwatule otigayingira iganga esesi. Nga obulamu ti n'obubi, isomero igazi, obulamu bwali butya ighe mpigaano otandise kufuuka mughala anhirira? Aha. Obulamu bwali bulungi. Of course, eisomero lyali nga baatwawula bulungi, abawala muli separate totally, abalenzi boona baliwa bali lwaibwe. So kyayamba okuba nga timumixinga inho, nga mumixinga mu class na mu dining. Aye ndidhukira emere nga ha okutambula mulina okwanguwa okuva eno ewaimwe, ife nga tusula eno wansi inho okutuuka ku dining, dining ng'eri kumpi ni boys end. So nga abalenzi bakola bati batuuka mangu. Abalenzi benda batuuke mangu bafune emere esinga, abawala imwe bwe mutuuka mufune emere entono. Buti awo mwakolanga mutya? Awo kye twakola, waalingawo omukyala eyali mu ifumbiro, abo abakyala abafumba abo, ng'oyo ayenda inho okuyamba abawala. Nga bwe mutuuka akoba ati eno ni layini y'abawala eno n'ey'abalenzi. Abalenzi bwe batuuka amangu nga balwagho okutandika okusavinga. So ekyo kyawa time abawala okuva ere baatuuka, kuba abalenzi nga batuuka bayenda bafune ebidandali oba byalingamu ebindi nga biri mu supu omulungi, abawala bafune ebikoze ki? Eby'okungulu. Eby'okungulu. So nga era omukyala nga atwenda inho, nga abenda inho, era bwe baidha okukuba n'aba visiting day, ng'omukyala weena omuwaayo ku sabuuni yasanuka. Ng'olina okufuna engeri ey'okusavaivinga. Bakuba oti bampaireyo ku soda, waaye koba omukaire oti maama ono omusomesa, ono omukyala atulabirira inho ku dining. Omukaire yasanuka, oyo akaye weebale kulabirira muwala waife. Kale ng'ovaayo ng'okoze oluganda, kye ndowooza twavaayo abandi nga tukoze emikwano. Emikwano mingi. Nani yali nfanfe wo mu baghala eighanga SS oba ni mu balenzi kale? Mu bawala eyali mukwano gwange eno baamwetanga Pross. Pross ono Mirembe gw'okobi? Pross, yes, Pross Mirembe. Waaliwo owundi sister wa Honorable Bernard Kasangaavu Mulengaano, omuwala oyo bamweta Esther. Oyo Esther nga oyo tutambula naye. Waabaawo owundi gwe baayetanga ni Olive Kabaale, yali mukwano gwange. Kabaale Kwagala. Yali kwa head Kwagala. Oyo Honorable. Honorable Kwagala. Abo n'abaali mikwano gyange einho. Twali baalimu bangi, aye nga natambulanga ni Prossy, natambula n'oyo Esther, Esther, Esther Mulengaani. Eriyo bye mwakolangaku ebindi ka tukobe extra curricular agho nga. Yeah, eighanga nga yali very very vibrant, nga tuli mu kwaya, tukina, tulumuka. Iwe ng'okina? Amasoga? Amasoga nga ngezaaku, nga ngezaaku kasita bakusiba ebintu ebyo obulungi, ni bwe muba muno muzira nga gaidha. Osensa. Twakina, twalumuka, twayemba ate nga bw'otakola extra curricular activities edho tofuluma isomero. Anti kubanga competitions dhiba kuluya. Kale okwenda ofuluma ku isomero olina okwetaaku mu kintu wakola bulungi, waabaku ababa bakulisiti eri kuja wa? Bakutwala ati oligira mu bembi. Kale bw'oja eidinda nga abantu baidha baakubona, bw'oja eighanga nga maama aidha yaakubonaku. Kale ng'olina okufuba inho okuba active osobole ofuluma ku ki? Eisomero. So wakola ebibuuzo byatambula bitya? Nakola ebibuuzo bya senior 4 eighanga SS nabita bulungi. Nabita bulungi era bandeta. Baakweta mu Iganga SS mwe? Eh, ati munairaku. Senior 5 ati ira mu senior 5 tukuwaire ekifo. Okole higher. Okole higher. Okole combination ki? Combination bampa HEG, History, Economics ni Geography. Yes. Mpegaano agho wenafunira obuzibu kubanga Geography ono nali timwenda. Eh. Namubita bulungi, ndhowooza namufunamu ibiri. Wewuunia. Aye nga nali nga timwenda. Bali mukoba oje naye ku higher. Ate nja naye ku higher. Ate nga nayo ni brother wange omukulu eyakola geography oyo yaloba amukola bulungi ate nga yali amwidhi inho. So nakaa nti ah okuja mu HS nkole geography. Ayinza onefuulira. Aja kunefuulira. So kyenakola nakoba omukaire nti ah kanje eyo Iganga naja nabona headmistress eyali aize mu kifo kya Kintu. Agho ghali Nga Kintu buti ajiire. Baleseewo mukyala headmistress. Mukyala erina liki. Nani ye nani Talinyewa naye yali nani? Before Talinyewa waliwo eyaliwo. Waliwo omukyala eyaliwo. Eyaliwo. Najayo natuuka nakoba secretary yaka ate kale bona headmistress nayingira namukobera. Namukoba nti ono geography ono tiidha amusobola amukolaku HS. Mubisa aye ndowooza nti. Namubise by chance ntyo bwe namukoba yakati no, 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 you have to do geography. Nairamuku yaaloba yakati you have to do geography. That's how I leave Iganga SS. Bwe yaloba geography yainsistinga nti ndina omukola, and in my mind nga ndi nti tiri kumwenda amukola. Obwo tali kumananga nigebe budini gabonanga bali kukukobaga mwene you are self willed mwene osala olwavaawo wakoboti. So bwe navaawo pegaanaawo olwo maama aliganga tuliganga, aye ekiseera ekyo nga nina mwaninaze wange abeidinda bamwetanga Joseph nsi yonna. Nsi yonna. Nsi yonna nga balidinda. Era bwe namala awo senior 4 senior 5 naba naye ino ino ni mukyala we bansi yonna family. Naaba nabo nakula nabo. So bwe nava Iganga nendira eidinda nembakobera nabakaa nti headmistress alobye ali kwenda nkole geography, aye nze tidda kusobola kola geography oyo, aye kangezeeku Enamasagali. Mukyala nsi yonna yankoba ati ono asobola okujja Enamasagali nga ndi kampi ndi katono kati nino. Namukoba nti Enamasagali tiddaabula. Yakati nkuwe sente nti nga mukyala nsi yonna mpa sente dino nga nja kupaaka Idinda nga nina taxi kujja Kamuli. Nga mbakobera nti nja kukijja wa Enamasagali totuukangayo nga bakwisa Budhumbula. Nga ku luguudo ng'ebiroole biida bino ebizira ku kintu inuma. Nga tutyama ku kiroole kungulu. N'ebyali biriwo nga n'ebijja Enamasagali. Nga tutyama ku kiroole kungulu tujja Enamasagali. Kunoonya kujja asomera Namasagali. Aye nga titutuuka nga wala nozadiringa 40 kilometers I think okuva ku luguudo. Ali 24. 24. Ng'aye ndi oidi akantu akatini naye nga kali mu loole muno aye ndi kujja. N'atuuka ku stage n'abuuza bakati Enamasagali ni wale. N'ajja. N'atuuka Enamasagali n'ayagaana omukyalo. Omukyalo oyo akaaliwo. Secretary bamweta Monica. Monica obuti yakola mu oba yaretiringa mu Kamuli local government. Monica oyo mwene oyo. Monica. Agano yambona yakati what have you come to do namukanta ndije kusaba kifo. Yakoba ati abazaire bo baliwa. Ati wano baida n'abazaire nakanta nze ndije zenka. Yakati nga yali kalingirira kana kaitu. Ati natyama. Yakati kale kankobe father. Yaingira munda. Yakoba Father Grimes. Father Grimes yafuluma. Yandagana. Yakati come in twaingira. Namu admission letter ye Iganga SS. Amukanti Father Grimes bampaire ekifo Iganga SS okola Hague. Aye. Ng'olisobola okwogera n'omuzungu toli mutya namu naire. Nakumutya nakanti aye tienda akola geography ono kuba namubita yakati but you passed it namukanti namubita by luck. Tikiwanga namubita bulungi bwene bwene. Aye nze nenda literature. Kuba nenda okuwandiika nenda ebyempulira bye nenda yakati oije wenka okuva awa namukobera nafuluma mu admission letter. Father Grimes yayita Monica mulete ebipapula biki ate nga okyali nga kizibu ofuna admission. Kyali kizibu. Lete empapula edo she has come alone. Aije yenka Grimes yaba excited. Yabona omwana asobola okubanda ensi eno. Ensi yampa admission. Nafuluma nanina natuuka Idinda kumpisa wandala ey'obwire. Ngaye kabali kweralikira era bwe natuuka buli myaka ati oh nice Olive. Ngaye buli mwana ba mwana yagire yenka ekamuli eyewala anaira. Bwe nayingira naseka n'aba wa admission. Nti admission dino. Otindogere n'omuzungu. N'omuzungu ampaire admission yeno ndijja kola hero. Yampa my course. Yewa yenda yene literature ng'oli mwenda. Gwe nali ndikwenda naba happy. Enkeera najeewo mukaire Iganga namuwa admission nakandi bwe sente muzeeyi namukobera ali Namasagali yali expensive. Kale nga fees eda bantu balinakolera walala. Muzeeyi yanonyayoku mama Iganga yanonyayoku nga kwegamba beerekereza. Nga weno olijja mu isomero eryayo ng'obonera nti neeka toleseeyo kiri awo kinene. Aye nga sente nadono odikoze ki? Oditwaire Namasagali. Oditwaire Namasagali kubanga fees de Namasagali daali nyina eri ali isomero eryaliwo nga disomesa abaana abawera abana mu isomero mu masomero ganagandi ate nga liri eyo mu nsiko olinoonya mu nsiko male. So bwe Namasagali oyingire Namasagali College senior 5 hello baani begayagaana y'okuba oti benatandika nabo S5 tuse Namasagali nabo bangi ino. Eyali mukwano gwange einho tulina Harriet Kabaale, yafumbirwa Mwami Nantamu. Eeh, muganda gha Olive Kabaale eyafumbirwa omupoliisi. Eriyo omukyala Pamela Anyoti, oyo ali Brussels aye tukaali ghalala era aidha yaabaaku wano ewange. Kwegamba bo bangi inho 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 be twali nabo ekiseera ekyo e Namasagali mu siniya be ningiire nabo. Abalenzi aba Musiitwa, baani, eh eh. Twali bangi inho inho, twali very active. Oviire Iganga SS oingire Namasagali College, embeera dhaali dhifaanana ni Iganga SS ghaaligho kiki kyobona? Dhaali tidhifaanana. Biki ebyali endhawulo ki? Namasagali yo nga era kyayamba nti nali njiirejiire ku masomero ga boarding. Waabitaku mu gundi eyo Namasagali yali ng'erina straight way of doing things. Straight way? Nti bw'oba nga, nga biziramu nti tyenda kulya leero, tyenda kuswiminga, tyenda kuwuga, tyenda ku kino, ebyo bizirayo. Buli muntu ateekwa okulya. Nga ghaligho time table nti bwedhiba saawa ndala mulina kuba ku kuzaana mupiira, mwenamwena mulina oba ku mupiira. Era nga balurokolinga Olive, Jane, Peter, bw'oba oziragho ogwo musango. Bwebakoba ati muja kuswiminga ku saawa itaanu, nga ebula itaanu okuwera eitaanu. Baagho. Baagho. Bw'okoba oti muja kukina, nga tokoba oti ndi mulokole. Ndi mulokole tikine. Bakoba ati kukina kutandika saawa ndala, ebula ikumi okuwera endala, olina okuba ku dancing floor. Era baakola ki? Batikinga. Bwebakoba nti bali kukina aye iwe watyaime olunaku lwona baakuboine nga tiwayemereire kukina, ogwo musango. Kale nga n'okutyama oba. Bw'oba nga kiri mu kigurupu kya baghala beereere. Oba okutyama mu hall eyo yonka okubaagho ng'oli kuwulira music ogwo musango. Kale nga olina okumikisinga n'abalenzi, olina okulaga nti okinie n'omwana omulenzi, olina okumakinga sure nti oswiminze, olina buli kimu kyali nga. Embeera yali. Kiri strict. Properly nga era bwoba tofolowinze kukyagha kuba wateranga inho okukyagha aghali nankani eh? Awo naye awo nali okay nayendawo eh, ki? Awo nayendawo nali ate nali very very active eh. Awo nali very active era ndowooza leadership yange esinga yakulira yaviira inho Namasaka. Kuba wamala ghafuuka mwami. Namala nafuuka mwami. Era ali mwami. Namala nafuuka judge. Eh. Abasala emisango. Abasala emisango. Aye mu senior six Father Grimes yampa obwa obwa Lady Chancellor. Eeh. Lady Chancellor nga buti nat oba otuuse ku level eba nga tibakugema mu musango. Eeh. Nga ni ba Lord High Reeve ba reportinga ye iwe. Ye iwe. Kale nga bweba Father Grimes bwagoba omwana nakoba ati ono bamugemye nga anoire, omwana oyo can appeal to the Lady Chancellor. Kabiri ghali nga mu wakoba oti mpegaano. Nalinga mu musango ogwo. Era eriyo abaana be baali bagobye n'alinga mu misango nga Father Grimes akuleka to be independent to make your wasalawo kyolowooza nga nekituufu. Kale nafuuka Lady Chancellor, I think nali Lady Chancellor owokubiri kuba ekifo ekyo kyali kiyaaka. So naaba nga ndi mukulu e Namasagali we. Teyafunamu okubukalubirivu bwonabwona. Namasagali ekizibu ekyalingayo kyali kya kukuba. Abaana abasinga nga kye batya. Okukuba. Bw'oba tojiire, ojja baakusalira omusango, baakukuba. Baakusalira omusango, baakukuba. Aye nze ekyanamba nti nali mu taamu nga ibiri, bampa obukulu. Baakuwa obukulu. Nja otuuka mu siniya six ng'ate nkulira bonabona. Kale nga bw'otuuka ku kukulira bonabona, nga Lady Chancellor nga tibakukuba. Tibakukuba. So tibankuba Ate ghene olina okwetaamu ekitiibwa. Wetaamu ekitiibwa, tibankuba ku mu siniya six, nga ndi nga consultant nga baneebuuzaaku nga ni Father Grimes akweta yakwebuuzaaku ati omwana ono tuja mugoba ayanwaire. Eriyo be nawonia abandidhukira be ndagaana mu tawuni. Eeh! Otaboogera maina. Aa tindha boogera abo tindha kwogera be nawonia. So ntyo bwe ntandika e Namasagali. Namasagali eyo. Oba ku be wasomaku nabo bona tutegeere n'abasomesa abaakusomesaaku. Namasagali nalina ba teacher Mwami Dawuke, Dawuni eyali muzungu. Dawuni yali muzungu era aliyo. Alani yali muzungu, mwalimu Kabogoza, mukyala Kabogoza Rose yena yatusomesa, mwalimu mukyala mwalimu mukyala Zizinga, mwabaamu mukyala Mukasa. Mukasa Kagimu. Kagimu Mukasa. Abasomesa bo twali ate ate abasomi be basoma ku nabo Namasagali. Be mwali nabo ba prefect ba Reeve bani. Yes. Ba prefects twalina abo nga benkobi twalina ba Kathy Lubyayi muwala wa Ochanda. Twalina Olive Irene gundi Kabaale gwenkobi Harriet yena yali Reeve. Twabaamu ni ba Pamela Nyoti boona baali nga ba Reeve. Nalinamu ni baganda bange boona nga baasomera eyo. Obuvunanyizibwa obwo obungi wamala gasobola osoma enamusagali ghabita haya. Ghano agho wendidhira. Namasagali bwe nalina obuvunanyizibwa obwo tibwandindobeire kubita bulungi. Aye omusomesa eyali asomesa literature omuzungu oyo. Allen. Twali titugemagana bulungi nsomesa ye. Kale era nakibona ku beginning nga nti aye Allen ono nga asomesa kale ate nga bw'otataayo mwoyo inho ne mutagemagana ku literature ono bw'otuuka mu exam it is a challenge. Era bwe nali mu senior, bwe nakola senior 6 yange eya literature n'oyo Allen. Naavaayo naakoba n'eka naka nti aye mwidhi literature namugwire. Nti literature ono baka nti awo naka nti no teacher ono engeri tubaire tutuge ensomesa ye tyagenda okuva ku beginning ate baalo baamukyusa naasigala naye paka. Kale era ebibuuzo bwe biira senior 6 nga mbise history, mbise economics nga literature timubise bulungi. Nguli ebaire nti yali time eno nandibaire nabita. Aye time ere waaliwo university endala yonka. Ate nga ezira ku private. Nga ezira ku private. Kale nga Makerere bweba tufunye points dho 18 abiri oba ogwire. Kuba oba tosobola kujayo. So bwenavaayo nga tiweziza points dhetaaga kwingira Makerere ku government ate nga wazira private. Nafuna opportunity bakata ah mpegaano tukufuniire ekifo e Nakawa. Nakawa yali business college tiyali university. Nabakoba naseka nabaka nti aye bana nze ndi lwaki nagwa. Tidha kujja mu business nina okujja ku university. Kubanga ndi lwaki nagwa, nagwa lwa literature. Ate ni literature ono I think omusomesa engeri gye yatusomesaamu tiyali nungi. Oba lwakuba yavaalanga ekipale kimpi. Ndowooza mu kimpi kiti. Naabakoba nti kakati aye mpegaano ojja kulota naka nti nja kwiramu senior 6. Kakati ojja kwiramu naka nti ya ojja kwiriramu wa nti wonawona. Mpegaano nali wa mukyala nsi yonna naabaka nti oidi tujje ku St James wale lyadde. Twajja ku St James naabakoba nabaka nti ndi kwenda kwidha kwiramu wano ng'olina okwiramu period ya 6 months kuba twatyamanga ebibuuzo mu Gwakusatu. Kale nga ebibuuzo webiirira meka biri osomesa ekyo otyame ng'emyezi giba gisigaire mitono. Bambuuza ati aye ono asobola isomero lyadde? Nakuka nti nasobola isomero lyadde. Namasagali ere ekubisa mu situation eba ngumu. Ng'osobola embeera Embeera dhoonadhoona oba odisobola. Natandika nayanguwaku bakati okay jo registering. Naregisteringa ku St James natandika okujja buli kunkyo. Mukyala nsi yonna St James nasoma nasoma. Ebibuuzo byatuuka. Yayagana nga bali kwiramu. Awo wene St James. Awo St James nga twalina in fact twenoonya. Twali basatu. Mwakola party. Twali bataano. Eyo nani? Waliwo waliwo we Julie, waliwo Annette, waliwo Sarah, Naimanye. Twaka nti oidi. Twana litu tujje St James. Nti mukakasa tujje nti tujje. Twaja tunanuna twasaba ekifo. Mwagala musomesa ki wa literature? Twayaganayo literature, twayaganayo omwami gwe bayetanga Omara. Then twayaganayo omwami oyo wa divinity yafa, mwami Waiswa. Zawali omwidi Waiswa. Waiswa na wena DK DK. DK. Mpegano bwe ntuuka. Naja nabona oyo DK. Namukoba nti mwami Waiswa ndikwenda kwiramu aye abaana abaabita baakolanga 4 subjects. Nze nakola 3. Aye mu myezi gino subject ye nsobola okola eyokuna. DK yakati namuka nti aye nenda divinity. Yakati nenda divinity nti Bible ogidi. Nti ogidi. First oidi Old Testament ni New Testament. Namuka nti edo ndenda ino. Oidi ni verses nti ndidi nti kale. Yoshua nti Joshua. Mukwiramu natandika okola divinity mu myezi egyo namwongera ku history, economics ne literature. Wakola principal ina. 6 nakola principal ina. Ebibuuzo bijja okutuuka. Actually mu mocks divinity gwe nasinga n'okola obulungi. Kabiri gw'osomera emyezi emeka? Emyezi 5. Aye abaana nga kati aye oli tasobola afuna B takolanga ku divinity. Aye nga ni mu O level tyakola divinity incidentally. Tyamukola. Okujja otuuka ku final exams nga nfunye 20 over 20 points. Ali 20, yeah. Nga ni divinity mufunyemu A. Bwere. Era paper endala eya Old Testament nali best ku UNEB. Ngekibona. Ku St James. St James. So ekikopo okwesenda kuno olwisu woiramu ekintu oyinza oiramu ekibiina. Bw'oba oyidi kyoyenda. Ate bw'oba oyidi lwaki tiwabise. Kubanga nabakabukobe nti tibise olwa kino. Aye mu myezi egyo 6 nayongera ku subject yentakolangaku yona nagifunamu A. So navayo ni A, A, B. Wagolola direct Makerere University. Awo nga ojja bwa ku carpet kuba erina lyo liba liriwo. Obwe Makerere bakweta ku course ki? E Makerere nali nsabye mass communication. Ng'oyenda kufuuka ki? Nenda kufuuka communicator kuba nayendanga ine bya communication, public relations, yes, writing. Mpega nafunamu obuzibu kuba time eyo omwami late Daudi Magezi. Yainanga ofisi ye mwidindo omwo. Kale nga buli lwe bujja mu kiwumulo nja nakola, nalongosa ofisi, nasimula, na cleaning office eyo bulungi, n'abateerawo chai. Nga banenda ino so kwolo Magezi yakati be Olive tasobola ajja akola mass communication. Omwana ono tasobola kwonona point said alina okola law. Omwana ajja akole ki? Law. Abasinga nga mass communication bamweta MDD. Ngero le bambuza ati no some funny course eri awo etyo. Daudi Magezi yaida ne Makerere. Yabona ndoza yali vice chancellor yamuka no bayikirizibwa okukyusa. Nalina abaana bakyusa era nze naluba okyusa. Bakati tali kukyusa nti ati dakyusa nze no course yenenda. Ate nga mass com batwalanga abantu 20 gonka e Makerere. Nga you must be nga oli kwaba abasinze mu Uganda mu arts okufuna mass com. So nasigala nakola mass communication. Wasigala mu mass communication. Wavaira ku primary ng'oli kuba oti budini tyendayo iye mwenda. Geography timwenda. Okujja otuuka ne Makerere law timwenda era wajja ku mass communication. Yes, era omukyala gwe twalina ye Linda Judge. Ye yaleka mass com yaje yakola law. Linda basatu buti. Linda ki? Twalina bo mass com class omwo. Bo ba changing bakyuka bajja mu law. Era twagaana era buli omu yabanga buli omu abiseemu mu ngeri ye mu line ye yakola ki? Eyagema. Aha, so oyingire Makerere University bakuweere hall ki? Bampaire Africa. Come on. Africa Hall. Era n'aba musanufu ino. Hall onungi nonondo. Bani boyo yagaine mu Africa. Africa ndagaine mu bangi Agnes Konde. Oyo yali ku MD wa NTV. Ndagaine Rose Semakula Ikrol akola mu Parliament of Uganda. Ndagaine Annet Mpabulungi. Ye twalina ye yaja mu education. Yaja mu Mary Stewart nze naja Africa Hall. Nayagaana Becky Mbudde. Nayagaana abantu bangi. Ate mu mass communication class mwali 20. Mu mass communication twali actually abana Uganda 18, aba Tanzania 2. Bana Uganda kibo bwe mwali. Bana Uganda twali bangi nga bwe twali tutwedi. Namala nesimba okuba Uganda National Students Association. Nafuuka vice chairperson. Nusu. Yunsa. Yunsa. Chairperson yali Honorable Bua eyafa. Naba vice we. Namala naja ku Commonwealth Youth Program Africa Region. Nafuuka vice chairperson. Then namala na joininga ni the first Uganda National Students, the first National Women's Council president ya inauguratinga. Ni mukyala Olive Birungi Lumonya gwe tulinaye National Coordinator currently owa SOS Children's Village gwe tulinaye. Olwakaire katukomegano olunaku olwaleero mwebale kubona ndi kuwira kabiri olw'essande olwidda tubenga tuwayana yatukobera olwavu e Makerere biki ebyairirira ye akola atya kabiri yafuna atya Lumonya ye embeera eri etya buti n'amagezi gaago abakaali abato bwe babe batambuze. Mwebalina okubona Baba TV mubeeyo bukalamu. Baba TV, obusoga bulaire. Thinking about how to make your dream come true? We introduce to you Coral Coatings Uganda Limited, manufacturers of all types of paints for both interior and exterior, textured painting and.